Cześć, tu Rafik nad wodą. Dzisiaj sobie wędkujemy na stawie. Łowię sobie na spinning. I zobaczymy, czy będzie jakakolwiek ryba. Podhaczyłem takiego karpia koi na obrotówkę złotą. Wypuszczamy go do wody. Oj, poszedł do wody. Zmieniłem sobie przynętę. Teraz sobie rzucam na takiego kanibala. O. Takiego kanibala sobie teraz rzucam. Policjantowego. Zmieniłem sobie przynętę z kanibala. Zmieniłem sobie na obrotówkę taką zieloną. Kończymy na dzisiaj łowienie. Podhaczyłem tylko jednego karpia koi. Żadnego drapieżnika. Trzymajcie się do następnego odcinku. Hej!